10 minutos de retraso, que ahora no se nota, pero después es cuando se alarga el tiempo y muchos tienen que irse por lo tarde que se hace. Bueno, pues vamos a comenzar. Hemos estado esperando un poquito al presidente adjunto, que siempre está con nosotros, que ya es uno más entre todos, con su poema y su saludo para abrir el acto. Pues, queridos amigos, es un placer teneros aquí en este día de Navidad, que normalmente pues son días familiares en los que los nietos, los hijos están en casa y no nos podemos desprender de ellos apenas. A mí me pasa. Y sí. Bueno, pues gracias por estar aquí, porque sin vosotros nada de este martes de la poesía sería posible, y todos sois los protagonistas, quienes vais a salir ahora a decir un poema y quienes después en la segunda parte van a decirnos poemas y cantarnos. Como sabéis, tenemos a José Pedro Iglesias Palomar y al tenor Antonio P. Agustí, acompañados al piano por Iván Alejandro Iglesias Palomar. O sea que vamos a disfrutar una velada preciosa. Y comenzamos. Vamos a comenzar, siempre empiezo por aquí, vamos a comenzar por este lado. A ver, aquí lo tenemos. ¿Quiera salir? ¿Qué quiera salir este señor? Este señor que está ahí pegadito a la pared, ¿nos quiere decir algo? No. ¿La señora que está al lado? Tampoco. ¿Y la otra señora? Que no conozco los nombres. Natalie. Vamos. Bueno, mira, si quieres digo yo algo antes, si no eres la primera que rompe el hielo. Está preparada ya. Hola, buenas noches. Me da muchísimo gusto veros, después de 4 meses que he estado ausente. Y ante todo desearos un feliz año 2017. Y aunque sea uno de todos nuestros deseos, que en el 2017 se vea cumplido. Yo traigo una sorpresa que no lo sabe Soledad. Es una sorpresa y ya lo voy a decir. Sí, venga, vamos a ver. Pues es que yo compongo música, tengo escritas 16 canciones y ya es hora de decirlo. Así que me gustaría en primicia cantaros una nana que he escrito, y el día 24, estando sola en casa, pues se me ocurrió hacerle un arreglo al final y espero que os guste. Es un poco rara porque yo le hice un arreglo para que no se da con todas las nanas. Entonces, cuando yo hago así, ahí todos los instrumentos se volvieron locos y hay maracas, hay violines, hay piano y hay de todo. Y luego ya comienza la nana. Así que, en primicia para todos nosotros y a nivel mundial, mi nana. Pues mira, Natalie. Llevo como 15 días con un gripazo enorme, espero que hoy no me haga quedar mal. ¿Es agua? Sí, que va. Así toso mucho y yo creo que no me viene. Bueno, vamos a empezar. Es la primera vez que canto en público, ¿eh? Así que... La re lo lei lo lei lo le lo la. La re lo lei lo lei lo le lo la. Oye negrito, oye negrito, traigo una cesta de caricias para ti, traigo claveles y también un alelí.
grito. Cierra los ojos que ya es hora de dormir. Cierra los ojos que mamá vuela por ti. Duerme, negrito, duerme, negrito. Buenas noches, hijo mío. Y al campanillero y al hijo de Dios. No, precisamente se me olvidó una parte con los nervios, que no me estaba en las maracas. Y la voy a decir para que no se me quede, ¿no? Cuando yo digo la re lo le lo le lo le lo la, la re lo le lo le lo le lo la. Oye, mi canto tiene el sabor de la piña y el limón, sabe a coco y melón. ¿No dices algo tú? ¿No? Pilar Verde. Ánimo, ánimo. ¿Te ayuda? No puede ser que se me olvide. Buenas tardes, felices fiestas a todos. Y luego ya más adelante os voy a felicitar el año nuevo con una cosa que traigo para felicitar a todos los que estamos aquí. Es una cosa recientita y cortita, porque seguro que como hay mucha gente, Sí, no hoy podemos tenemos el tiempo justo, sí. por eso va a ser rápido. Entonces se llama a nuestro centro asturiano, descentito escrito, ¿eh, Sole? Asistencia de unas almas embrujadas, que venimos a traer nuestra ilusión y sacar los pensamientos de las almas y demostremos el fluir del corazón. Este centro de Asturias nos transmite que vengamos con el mismo sentimiento de recibir la llamada de nuestra Sole con alegría y sus buenos pensamientos. El préstamo de este salón libre de actos que nos reunimos al mes con simpatía, tenemos una flor que es muy valiosa, nuestra Sole, que rebosa amistad y alegría. Que nadie nos quite este centro, lucharemos en unión, reunidas nuestras almas y reunidos beberemos y brindaremos todos con este espacio, en este espacio de reunión y fantasía, y con mi fantasía y mi cariño deseo a todos 2017. Seguimos. La señora, ¿aquí estáis? En esta fila de Pilar Verde, ¿usted va a decirnos algo? A ver, no sé si es que... Sí, usted. No. Casi al lado de Pilar. ¿Nos dice algo? Aquí no hay nadie, no. Esta señora, no. Venga, pues continuamos por la fila de atrás. La primera señora que hay. ¿Sí? Es que no recuerdo el nombre, perdóname. Has estado aquí más veces. Has estado aquí más veces. Magal. Para hoy, Pues ahí tienes. Buenas noches.
Voy a cantar un villancico popular andaluz con Ana. Bendito sea. Pilar Martínez. Y después Merche y Jesús. Qué bien escribe. Voy a decir un poema de Navidad. San José y los tres Reyes Magos. Mientras llega el nacimiento de aquel niño redentor, todo se vuelve más cálido esperando al niño Dios. Y a María bien hilaba presurosa su jubón, celebrando la venida también hízole un faldón, ocultando así su cuerpo de la ardiente luz del sol. Van llegando los pastores con especias y alfajor, y los tres magos de Oriente ya se acercan al portón, al seguir la luz divina que ilumina con su albor los confines de los cielos, señalando aquel rincón. Mas al ver la hermosa estrella apuntando a un resplandor, San José bien se adelanta, embargado de emoción, deseando dar al niño un trocito de calor, una gran cuna de ensueños y su ingente protección, regalándole a María el perfume de una flor que al abrirse en Nochebuena su fragancia delató. Y muy próximo ya estaba la llegada del Señor. Y los tres magos de Oriente adoraron al albor, donando oro, incienso y mirra al niño Dios del amor. Muy bien. De Teresa Martín, ella se llama Esmeralda. Sigue templada la tarde sigue callada, y la suavidad del cielo desliza de amor el alma. Juntos van como dos novios, y son anciano y anciana. Juntos se miran los ojos, sus fuerzas están mermadas. Ella dice, yo te quiero, porque me sale del alma. Él la contesta en requiebro, tu corazón me acompaña.
Han llegado hasta la ermita, donde los dos se separan. La anciana toma sus manos, posa su boca en la palma, y son dos palomas blancas las lágrimas que se escapan. Come todo lo que sirvan, por favor, no dejes nada, que pronto dice la nuera que le infectas con tus babas. Amor de mi tierna infancia, ¿verdad que estaremos juntos cuando la niña se vaya? Te lo prometo, Esmeralda, es lo último que haga. Nuestros hijos lo juraron y es esencia su palabra. Tú vendrás con nosotros, porque donde estás me matas. No te veo por las tardes y al rezar cada mañana me están faltando esa gloria que aplicas por esas ánimas. Y me falta tu alegría, esa letanía tan larga que si te dan carretilla terminas de madrugada. ¿Se entiende? Del día siguiente. Qué bien rezas, Esmeralda. Esto lo aprendiste pronto, con 6 hijos a tu espalda, y es más bonito el rosario que gruñir por todo y nada. Venga, bésame, José, y hasta la Semana Santa, que te toca con Miguel. Yo marcho con esperanza, aunque para mí tengo hijos que no me acerco a la casa, que la están retocando de esas pinturas que manchan. No te preocupes, marido, que todo en la vida pasa. Me han dicho que en el cielo jamás de ti me separarán. Hola, ¿qué tal estáis? Voy aprendiendo. Qué bien la cantaba Virgen tan morena, junto a aquel pesebre que por cuna era, y su voz sonaba en la Nochebuena con acento tierno, con dulzura eterna. El niñito mira con la boca abierta a su bella madre que lo balancea sobre su regazo armoniosa y lenta al compás del canto de la nana aquella. Y a la nanita dormirse no quiere, es la voz tan bella que en vez de dormirse más bien se desvela. Todo aquel orgullo torrido recrea, para el niño Dios es como una fiesta. Duérmete, mi niño, que la noche llega y se pone oscura toda triste y negra. Duérmete, mi niño, que tu madre vela, y si no te duermes, lloran las estrellas. Y Jesús los ojos con trabajo cierra, y en los tiernos brazos de su madre queda, todo dormidito con sonrisa abierta. La voz de la Virgen se apaga muy lenta. ¿Por qué? Sí, pero si estamos al principio. Al final ya hay menos tiempo. Bueno, ¿qué? ¿Qué? Ay, es verdad. Miguel. Es que desde aquí se tergiversan las líneas. Miguel, no las he cogido. Estás en tu tamaño. Después, Florentino, si quieres. Celucci, José María, María Jesús y Andrés. Estáis todos nombrados. Creo que estoy en la línea, ¿no? Detrás de Miguel. Vamos a escucharte. Bueno, en primer lugar, muchas felicidades a todos y les deseo un 2017 lo más próspero, lo más tranquilo y lo más saludable posible. A todos, en general. Y ahora voy a dar comienzo a la lectura de un poema que en su día, de hace algún tiempo, tuve el placer de dedicarle a nuestro compañero aquí presente, José Pedro Iglesias Palomar. Aprovecho esta ocasión en la que se le va a rendir un pequeño homenaje, en fin, ¿es así? No, no es un homenaje, es una intervención un poco más. Sí, un pequeño recital. Como sea, he creído oportuno darle lectura
y lo voy a hacer a continuación. Espero que lo guste. No le haré entrega de él porque él ya tiene uno que yo le hice en su día muy bonito. Soneto dedicado al poeta y escritor don José Pedro Iglesias Palomar, gran persona a la que admiro y aprecio. Recíbelo con mi sincero abrazo. Muchas gracias. Quiso la vida, a veces caprichosa, concederme el honor de conocerte. Entonces no sabía que la suerte sería para mí tan generosa. Quiso el arte, con su aura luminosa, hacer que los demás podamos verte, cual poeta genial que se divierte haciendo poesía en verso y prosa. Quiso el azar con su mano insondable esculpir en tu mente creadora la impronta del autor que sabe colmar el corazón y el alma que insaciable se nutre de la rima seductora de José Pedro Iglesias Palomar. Y con mucho gusto. Y que además te lo mereces. Después José María. Para los que no me conocen, Celucci Zambrano. Bueno, Celucci Zambrano, sí. ¿Y quién no te conoce, Celucci? Como exactamente. ¿Quién no conoce a Celucci sin apellido? Que se le conoce. buenas noches, un feliz entrada de año y que el año que viene será estupendo y sobre todo con salud, ¿eh? Bueno, pues voy a decir un poema de mi hermano Diego Zambrano Enríquez. Incomprensión. Me han gritado a mis espaldas y he sentido mucho frío. He sentido las palabras clavadas como cuchillos. Y no he querido volverme. Hacia adelante he seguido, viendo a los hombres dormidos, viendo a los hombres cantando y a niños sobre la arena, haciendo grandes castillos. Pero no he visto a mujeres con ojos llenos de hijos, con labios rojos de besos y manos blancas. No he visto árboles con hojas nuevas y he visto los campos limpios. Me han gritado a mis espaldas y he sentido mucho frío. Eran palabras de dioses con un acento distinto y se han metido en mi alma y me han dicho... ¿Qué me han dicho? Sí, sí... Siempre dice lo mismo, no cometas tonterías, no tomes otro camino, no rías de los que lloran, no llores si te han vestido con un traje que no usas. Tu camino es tu camino, y sigue diciendo cosas, tu camino, tu camino. Y me marcho con las manos metidas en los bolsillos. Mientras llega José María, diré que en enero vamos a tener a Celucci Zambrano, a Pilar Pizarroso y a Pilar Mateo aquí. Vamos a tener una rasoda entre dos poetas y pilares. José María. Buenas tardes a todos y les deseo feliz próximo año 2017.
quiero leeros los intereses simples. Pena me da, mucha pena que las familias se parten, porque dan más importancia a los bienes materiales que a sentimientos del alma. Los sentimientos son aire, por lo que no son la causa de las múltiples facetas de la vida cotidiana. De esta vida que vivimos, de codicia sobrehumana, de ambiciones sin amores, de un presente sin mañana. Son las que tapan el bosque con una alameda enana, para darle más sentido a unos céntimos de nada que alegría de vivir y hacer la vida más grata. Ya no se tienen en cuenta los favores de alma sana, sin que medien intereses de palanca que levanta los edificios más altos o mueve las tierras bajas. Pena me da, mucha pena que las familias se partan, que los padres y los hijos no encaucen la vida grata. Los amigos se disgregan sin tener en cuenta nada. Se dice adiós o hasta luego, ya nos veremos mañana. Y ese mañana no llega porque cada cual se basta para vivir en su entorno sin mediar dulces palabras, ni mostrarse con recato haciendo de su hogar patio. Las situaciones imperan seguir de forma velada, poniendo cara de buenos esfuerzos que nada aclaran, porque nos falta el amor que integre la confianza. Caiga quien caiga, no importa agraviar o caer en falta. Es un tema que omitimos sin darle más importancia. María Jesús. Vamos a escuchar. Muchas felicidades a todos. De Gerardo Diego, La Palmera. Si la palmera pudiera volverse tan niña, como cuando era una niña con cintura de pulsera, para que el niño la viera. Si la palmera tuviera las patas del bolsillo, las alas del abrevillo, para cuando el niño quiera correr, volar a su vera. Que no, que correr no quiere el niño, que lo que quiere es dormirse, orgullito, cerrarse para jugar con su madre. Y lo sabe la palmera. Si la palmera supiera que sus palmas algún día, si la palmera supiera por qué la Virgen María la mira, si ella tuviera, si la palmera supiera, la palmera. Andrés. Y después Manuel González. Y en la línea, en la fila donde tú estás, ¿quién? Ah, Pilar, estás antes. Después Manuel González. Muy buenas noches, felicidades y título del poema Cuando tus ojos. Cuando tus ojos me miran, se me borra el firmamento. Solo dos luceros tienen, que son los ojos que veo. Cuando tus ojos me miran, vuelo en un globo sin techo, hacia praderas de gozo, hacia la gloria del cielo. Cuando tus ojos me miran, qué dicha más grande tengo, la de navegar juntitos por manso mar en velero. Cuando tus ojos me miran, sin fruncir el entrecejo, contemplo el claro celeste de las noches de luceros. Cuando tus ojos me miren, aún con mortífero fuego, nunca dejes de mirarme, aunque yo me quede ciego. Bueno, Pilar después de Manuel.
Buenas tardes, amigos. Felicidades a todos, ¿eh? Recreación. Este poema tiene más de 60 años y fue escrito casi completo en el Ateneo de Madrid. Oye, recuerdo, no huyas. Ven y escucha de mis venas sus latidos, cuyas notas salieron de mis venas y de mis lágrimas que no brotaron jamás. Oye, espera que te diga lo que siento. Oye en mi pecho el lamento y verás como la angustia es mucha, la angustia de verte lejos, porque sabrás que siempre te amé, sabrás también el por qué en mi pecho hay reflejos y en mis ojos en los cuales se ilumina el casto amor y con él todo el ardor de unos celos pasionales. Te vi, te quise, te amé. Y hoy que solo te recuerdo, brota mi memoria, vuelvo a sentir el mismo calor que me devora. Sangre arde en mis entrañas, desde que ciego te amo, y todavía no sé con qué artimañas me tienes encadenado, pero benditas cadenas que me hacen saber las penas que sufre un enamorado. Y bendito es el recuerdo de tu imagen siempre pura, que me hace ver la locura y me hace sentirme bueno. Valentín Nueda. Creo que antes no hay nadie que quiera salir. Sí, sí. Bueno, felicidades a todos. Buenas fiestas. Yo voy a deciros uno que todavía estamos en la época, mi Belén. Tengo un mágico Belén con su musgo en la ribera. En el río, un pescador porta la caña y sujeta al tiempo que remolinos entre sus rizos la enmiendan. Él contempla sonriente los pastores, las ovejas, el pucherito a la lumbre frente a las dos lavanderas que lavan jugones blancos y sabanitas de seda en esta bella ilusión de la estampa navideña, donde al fondo la montaña parece que por la vega besa con mano afilada, con su sombra como treta, la pradera con silencios y nieve fundida ella. En la explanada, un pastor tocando la pandereta, otro alejado, con calma, apacienta las ovejas y una mujeruca humilde lleva 2 haces de leña. Más allá, 2 zagalillos entre sus manos sujetan un tarro de dulce miel y jarra de leche fresca. Y 3 reyes poderosos asoman por la vereda, guiados hasta el pesebre por un hermoso cometa. Son magos con su cortejo que ricos presentes llevan al niño rey de los cielos. Y ante tan grata presencia, una pastorcita rubia que mira absorta la escena, sorprendida parecía al ver la carita aquella con un ojito guiñado y sonrisa por respuesta, que no fuera de este mundo y que así le sonriera. Y la pobre pastorcita, de barro y sin cita previa, por un momento parece que la vida Dios le diera. Valentín Nueda, creo que
Tenía que dar oye, lleváis un jersey parecido y estaba mirando allí sin ver que aquí. Ah, vale. Por favor, que no se oye. Después de Valentín tenemos a ver, Esteban y Nieves, pero acabáis de llegar. Voy a dejaros un ratito que respiréis. Isidro, después tú, después de Valentín. ¿Sí? Bien. Pues en la fila de atrás, quienes están para salir, hay 4 personas, van a salir a decirnos algo. ¿Alguna de ellas? No. Y, a ver, la última fila. ¿Van a decirnos algo? ¿Quiénes están ahí? No, la última detrás de ti, Santi. Bien, ya empiezas. Si hay segunda vuelta. Vamos. Felices fiestas. Voy a recitar un poema de Johnny West, titulado La marioneta. Si por un instante Dios se olvidara de que soy una marioneta de trapo y me diera un trozo de vida, posiblemente no diría todo lo que pienso, pero en definitiva pensaría todo lo que digo. Daría valor a las cosas no por lo que valen, sino por lo que significan. Dormiría poco, soñaría más. Entiendo que por cada minuto que cerramos los ojos, perdemos 60 segundos de luz. Andaría cuando los demás se detienen, despertaría cuando los demás duermen, escucharía cuando los demás hablan. ¿Y cómo disfrutaría de un buen helado de chocolate? Si Dios me regalara un trozo de vida, vestiría sencillo. Me tumbaría de bruces al sol, dejando al descubierto no solamente mi cuerpo, sino mi alma. Dios mío, si yo tuviera un corazón, escribiría mi odio sobre hielo y esperaría que saliera el sol. Pintaría con un sueño de Van Gogh sobre las estrellas un poema de Benedetti, y una canción de Serrat sería la serenata que le ofrecería a la luna. Regaría con lágrimas las rosas para sentir el dolor de sus espinas y el encarnado beso de sus pétalos. Dios mío, si me regalaras un trozo de vida, no dejaría pasar un solo día sin decir a la gente que quiero, que la quiero. Convencería a cada mujer u hombre de que son mis favoritos y viviría enamorado del amor. A las gentes les demostraría cuán equivocados están al pensar que dejan de enamorarse porque envejecen, sin saber que envejecen porque dejan de enamorarse. A los niños, ¡ay, a los niños! Les daría alas, pero les dejaría que él solo aprendiese a volar. A los viejos, ¡ay, los viejos! Les diría que la muerte no viene con la vejez, sino con el olvido. He aprendido tantas cosas de ustedes. He aprendido que todo el mundo quiere vivir en la cima de la montaña sin saber que la verdadera felicidad está en la forma de subir la escarpada. He aprendido que cuando un recién nacido con su pequeño puño aprieta por primera vez el dedo de su padre, lo tiene atrapado para siempre. He aprendido que un hombre solo tiene derecho a mirar a otro hacia abajo cuando ha de
Son tantas cosas las que he aprendido de ustedes, los humanos, pero realmente de poco han de servir, porque cuando me metan dentro de esa maleta, infelizmente, me estaré muriendo. Creo que Santi de Vicente, o sea, en la parte de atrás, si hay alguien que quiera salir, no es que venimos hacia acá. Primero tú, Gustavo, que sí que lo veo. Ahí. Gustavo, vienes después. Vale. Y vamos a escucharte. Santi. Buenas tardes. Buenas tardes. ¿No quiere el micrófono? Puede ser que sí, puede ser que no. Bueno, lo que tú prefieras. De Navidad tengo, pero realmente, según venía por la calle Fuencarral, viendo este gentío, con su vista, pues me decido a leeros este. Miguel Hernández, Las Abarcas desiertas. Por el 5 de enero, cada enero ponía mi calzado cabrero a la ventana fría y encontraban los días que derriban las puertas, mis abarcas vacías, mis abarcas desiertas. Nunca tuve zapatos, ni trajes, ni palabras, siempre tuve regatos, siempre penas y cabras. Me vistió la pobreza, me lamió el cuerpo el río, y del pie a la cabeza, pasto fui del rocío. Por el 5 de enero para el 6, yo quería que fuera el mundo entero una juguetería. Y al andar la bodada, removiendo las huertas, mis abarcas sin nada, mis abarcas desiertas. Ningún rey coronado tuvo pie, tuvo gana para ver el calzado de mi pobre ventana. Toda la gente de trono, toda gente de botas se rió con encono de mis abarcas rotas. Rabié de llanto hasta cubrir de sed mi piel por un mundo de pasta y un mundo de miel. Por el 5 de enero, de la majada mía, mi calzado cabrero, a la escarcha salí. Y hacia el 6, mis miradas hallaban en sus puertas mis abarcas heladas, mis abarcas desiertas. Muchas gracias. Gustavo, vamos a empezar. Bueno, ante todo, buenas noches, felices fiestas. Deseándole a todos que le vaya bien, la vida, buena vibra y sobre todo unión. Creo que nos falta lo principal, el alimento de la vida, ¿no? Siempre nos alimentamos de un pan, de un alimento físico, pero muchas veces nos falta la paz, la amistad y la cordialidad entre todos. Eso tenemos que recordar siempre, siempre, ante todo. Leeré un poema de una amiga, Pepa Rivera, Murmullos de Caricias, se llama el poemario, y el poema se llama Lira. Mi alma se serena cuando su voz me llega y aparece. En la quietud mi pena apenas se estremece, y tal vez un instante se adormece. Prestaré mi voz a otra gran amiga, Carmen Escotado, y su poema se titula La guitarra. Otra vez seré guitarra para ti, por ti otra vez seré guitarra, y tus manos volverán a tañirme sabiamente, suavemente, en vuelos desconocidos y nuevos delirios brillantes, con luces serenas o ruidosas, creo que seré otra vez guitarra. Gracias.
Creo que vamos por ahí ya, ¿no? Rosa después. Bueno, pues lo ha dicho Gustavo, que ha dicho unas cosas bonitas, pero hay que repetirlas. Yo las repito para ver si cabe, repitiéndolas. Para el 2017, salud, amistad y cordialidad. A ver si acaban cada Eso les deseo. Sin perdón. Su atrocidad no para en emboscarse cerca de los colegios, husmeando impúberes criaturas. Su anhelo es acechar zonas de guarderías sobre manjares cada vez más tiernos. No pidan que le incline a la clemencia ese comportamiento de alimaña en busca de inocente carne, espécimen cargado de lujuria que mancilla tan solo con mirarlas las flores que en los parques infantiles exhiben candidez. No quiero que la compasión me pueda hacer oír la voz de un alegato sobre el porqué o la causa. Padre beodo, madre libertina, castigos, estoy sordo, y me puede la furia ante cada maltrato, violación o imagen pornográfica de niños, y me ciega una sangre en borbotones, extracto de los cuerpos que han sido mancillados. No, no quiero ser un árbitro ecuánime, que pese en la balanza de la ley cada gota de miedo, cada gota de llanto, cada gota de sangre, como si fueran gotas de mercurio. Vamos a escuchar a Rosa de Aseapo, de la presidenta de Aseapo. ¿Es así? Sí. Buenas noches. Y que nos falte alegría para el 2017. Voy a dedicar un poema a los ojos de mi madre. Los ojos de mi madre no eran bonitos, pero ningunos tan hermosos como los suyos. Eran pequeños, como lunares en la cara, dos catalejos de muchas lupas. Hablaban y su tono era armónico, sin una nota que desentonase. Su luz marcaba el camino recto. Los ojos de mi madre eran generosos, desprendían dulzura y tanto amor que se recogía a manos llenas. Los ojos de mi madre se reían de todo, solo veían el lado bueno. Los ojos de mi madre tenían el rictus de madre, de hermana, de hija, de abuela. Sus bolsas contenían la esencia de la bondad. Los ojos de mi madre lloraban hacia adentro, callaban con prudencia y se abrían en silencio, tranquilos. En los ojos de mi madre no había pestañas en abanico, solo unos pelillos donde las lágrimas se adherían. Los ojos de mi madre estaban hundidos, huyendo de alguna realidad dignamente. Los ojos de mi madre no los he vuelto a ver abiertos y recuerdo que sus reflejos se proyectaban en los míos el último día. Gracias. Y después José Luis Martín. Y después de José Luis Martín, Isabel Díez. Buenas tardes. Yo voy a leer Los Reyes de Oriente. En el Géminis. Micro. Micro, que si no lo vimos. Los Reyes de Oriente. En el Géminis, una estrella refulgente aparece. ¿Qué será? Toda gente mira al cielo.
y 3 reyes poderosos creen que anuncian algo real. Marcha lenta. Y la siguen con sus pajes, sus camellos, a donde la estrella va, cargando las provisiones de comida, oro, mirra e incienso, y sus ilusiones con ferviente lealtad por saber ese signo tan divino lo que les deparará. Muchos días en camino, con fatiga, hambre y sed, pasan hasta que una noche esa estrella brilla más y se para. ¿Por qué es? Si no existe luz ninguna de ciudad, sino campo abierto y solo una cueva inmunda está, y unos padres y un buey y asno y pastores que cantando a un niño recién nacido hinojos le adoran ya. ¡Ah, prodigio! ¡Ah, milagro! Las zambombas y tambores tocan locas sin parar, bendiciendo al Rey nacido de los cielos en un mísero portal. Los juguetes que ellos llevan con cariño a ese niño se los dan, y sonríe el niño hermoso, y sus ojos de cristal, grandes como 2 luceros, agradecen la bondad. Desde entonces, estos reyes, a los niños que mantienen su inocencia natural, años todos de su infancia, los juguetes les traerán. Y a los viejos ilusiona lo cándido en su mirar, con recuerdos de los tiempos que años tantos han pasado, y cual niños inocentes queremos volver atrás, bendiciendo esa sonrisa que nunca se olvidará. José Luis Martín, después, a ver a quién tenemos por aquí, Isabel Ruiz y Rafael Sanz. Buenas noches, felices Pascuas y próspero año 2017. Yo escribí este poema el día 23 de noviembre de 2009 ante una ley inicua, y lo voy a leer hoy, precisamente en estos días en los que Dios ha dicho que no quiere estas leyes. Lo titulé No a otros santos inocentes, y hoy es la víspera. Persiguió el rey Herodes a niños ya nacidos, temiendo que uno de ellos asumiera su reino, y promulgó un edicto condenando a la muerte a menores de 2 años que en su reino nacieron. Abortó Dios su plan, y en familiar huida se salvó el niño Dios que motivó el edicto. Murieron muchos niños a los que hoy, inocentes, llamamos los cristianos, y culto le rendimos. En la España católica, donde siempre ha vivido de modo permanente pujante cristianismo, se están gestando leyes de universal valor que serán duraderas, más que un vulgar edicto. Ni siquiera hay peligro de algún suplantador que amenace al gobierno que propone las leyes. Solo el placer más bajo, que busca el hedonismo, informa al Parlamento que aprobará esas leyes. Se pretende hacer inmune el crimen de unas muertes que eliminan humanos aún dentro de su madre, con hipócrita intención de exonerar mujeres que incautas cometieron un acto irreparable. Con esa ley de plazos 8, 12,
22 semanas marcan. Matar a un ser humano no es cosa de semanas. No admitamos aborto sin o con ley de plazos, que a la pena de muerte se ha dicho no en España. Isabel. Rafael San, después, Gloria, ponte ahí y ya sales tú. Sí, siéntate ahí y ya estás cerquita. ¿Puedes acortar mucho? Buenas noches, felices fiestas a todos, ¿eh? Voy a decir una muy indicada para esta fecha, pero el autor es desconocido. Si alguno lo sabe, le agradecería que me lo dijera. Pero ¿quién es el autor? No lo sabe. Se titula Comprando madre. Y dice así. Ay, la madre es una cosa tan pura, tan santa y bella, que los hombres la inventaran si en el mundo no existiera. Bien lo dice la aventura de un niño que en Nochebuena se va a comprar una madre con la ilusión más ingenua. Ocurrió yo no sé dónde, y el niño no sé quién era, mas era un huérfano pálido con una espiga de cera. Nota que en todas las casas hay una mujer muy buena que reparte golosinas y a los niños quiere y besa. Y él, lleno de santa envidia, lleno el pecho de tristeza, se va a comprar una madre con la ilusión más ingenua. Y entra en una joyería, donde relumbran las perlas como luceros cosidos en luz de cristal y seda. Joyero, ¿puede venderme una madre que me quiera? Mire que estoy muy solito y esta noche es Nochebuena. Y el joyero se sonríe, diciéndole con dureza, vete necio, que esa joya no la tengo aquí de venta. Y el niño sale llorando. Y nieva, nieva y más nieva, y a prisa sobre la nieve llega el niño hasta la tienda. En cristales de colores relucen cuán ricas perlas, las figuras más variadas de turrones y de crema, y el niñito abre unos ojos como de rasgada estrella y se dice, aquí estará la madre que a mí me quiera. Y pregunta que si venden allí una madre, y contestan que le darán unos dulces y algo de dinero lleva. Y él, que lleva solo andrajos y hambre de amor en las venas, se marcha y sigue llorando cada vez con más tristeza. Ay, es tan mal. Calle arriba y calle abajo con un... No, bueno, la mesa, perdón. Con un teatro tropieza, donde son los ojos, flautas y tambores suenan, y cientos de alegres niños se introducen por las puertas, y quiere meterse él, y una manaza de piedra le detiene y le retira, y el huerfanito contesta, voy a comprar una madre, déjeme, y su voz se quiebra como una ola de agua chocando contra una leña. Imbécil, ruge el guardián, vete de aquí, vete, fuera. Y el niño, casi sin duda, sigue y sigue con su idea, y se oye en la noche oscura su voz que repite queda. ¿Dónde se vende una madre, Dios mío? ¿Por qué me pegan? Madre, madre, ¿dónde estás? Madre, madre, ¿dónde espera? Y al pasar tras los cristales, ve fogatas hechiceras y a niños de rizos de oro que ríen, cantan y cenan, al lado de una mujer que canta, acaricia y besa, y que el barrunta será la madre que tanto anhela. Y pasa la medianoche. Templos y hogares se cierran, y arrebujada en la nieve se queda la noche buena. Solo allá en la lejanía ve el niño unas luces trémulas y arrastras, y sollozando, casi muerto, va hacia ellas. Aquello es el campo santo, y de pie junto a la puerta dice con voz que parece chasquido de rama seca, ¿me venden aquí una madre? Madre, madre. No contesta, pero ¿quién va a contestar? Si es el cementerio, y rueda sobre la nieve el chiquillo, y la nieve que cae lenta le hilvana con sus capullos una mortaja de seda, y el huerfanito se muere al pie de las tapias serias donde se pudre su madre, y muere cara a una estrella,
porque piensa que allá arriba tal vez una madre venga, y hacia la estrella y el cielo el alma del niño vuela. Que si él no compró una madre la noche de Nochebuena, la Virgen le compró a él para que en el cielo vea la fiesta de Navidad, teniendo por madre a ella. Ay, la madre es una cosa tan pura, tan santa y bella, que los hombres la inventaran si en el mundo no existiera. Buenas tardes. Una aclaración de ese poema de José María Pemano. Lo que ocurre es que no aparece en ninguno de sus libros, porque el último recopilador que yo conozco, pues no lo tenía, y en el momento de hacer la edición, pero vamos, de José María Pemano. Que buenas tardes a todos. Yo no voy a repetir ya eso que dicen de felicidades y las cosas, pues ya está todo dicho. Y si lo repito, pues me vais a acusar de plagista, así que nada, paso. Bueno, y a José Pedro, decirle también que cuando hable conmigo que no le importe mirar para abajo, porque no va a tener más remedio. No va a tener más remedio que mirar. ¿Por qué? ¿Por qué? Tú siempre estás a mi altura o por encima de mí. Ya quisiera, ya quisiera. Bueno, entonces, como todavía estamos en Navidad, pues yo os voy a leer el portazo. Tan dura y fatigosa la jornada como gélido el viento, cargado de humedad. La estrella emite sus máximos fulgores virginales. Languidece la tarde en Palestina. Las gotas de la lluvia caen mezcladas con los copos de nieve y el granizo azota en pleno rostro a los viajeros. Su llegada masiva ha desbordado la posada. Los últimos perciben el olor a comida en los fogones y el murmullo de gente en los hogares. El cenit de los tiempos se aproxima. El trigo salvador ha madurado y, como un pobre más, pide un mendrugo de acogida, ternura y compromiso. La exigua caridad se ha adormecido tras las puertas cerradas y le obliga a llamar una por una, recibiendo portazos y evasivas. ¿Dónde debe nacer el Rey de Reyes? La antigua profecía está incompleta, porque cita a Belén tan de pasada que omite los detalles del prodigio. Es la cita de Dios con los mortales, es el hito grandioso de la historia, el misterio anunciado por los siglos desde el punto inicial de la Escritura. El áspero camino le ha privado del techo que le libre de la lluvia, del sitio confortable junto al fuego y del pobre camastro que le acoja. Zaguanes y pasillos desbordados, no hay sitio para más, todo completo. Portazo en el mesón que está cerrado como el alma sin fe de muchos hombres. Bajo el sueño feliz de las estrellas, la luna quiere abrirse el gran camino que dé paso a la luz, rasgando nubes para ser la primera en adorarlo. Y al seguir mendigando cena y techo, como el más indigente de los pobres, recibe los rechazos humillantes reservados a enfermos infecciosos. Portazo de las almas egoístas que pasan el cerrojo cada noche. Portazo a los hermanos que suplican e incluso al Salvador que nos redime. Ya han cesado la lluvia y la nevada. Parece que clarea por oriente y se cuenta que un astro ha descendido para dar testimonio ante los hombres. Al filo de las 12 va aumentando el dolor en la penumbra, precursora feliz de otro crepúsculo que ilumina senderos y conciencias. Un establo, por fin, de puertas amplias, abierto a la piedad y a los milagros, se convierte en altar de privilegio y recibe el honor que otros rechazan. Una humilde presencia de pastores y el calor confortable de un pesebre completan el tesoro de ternura que mitiga la oferta del portazo.
Gloria, te vienes para acá y así vamos adelantando un poquito, que ya hemos llegado ahora. Uy, me ha visto. Y después de María Jesús, a ver, José Luis. Gloria. Vamos. Buenas tardes. Felicidad y sobre todo paz. Yo la paz me gusta mucho. Y entonces digo, bueno, porque tenga paz me gusta. De momento la tengo. Voy a tener un recuerdo para Pilar Olmos Herrán, que me regaló este libro, porque cerraba la casa aquí en España. Y yo no sé si alguna vez tenés noticia de ella. Me da, por aquí viene su historia y su foto. Pues como me lo regaló, es muy corto. Micrófono, no se escucha. Ah, pues es que no estoy encima de... Navidad. Uy, ya se me ve. No, que se oiga. Hoy he visto un Belén en una calle oscura, entre contenedores, suciedad y basura. Hoy he visto un Belén con gente de verdad, él de poblada barba, ella mujer normal. En el sucio pesebre un niño sollozaba, solo con el calor de un perrillo le daba. Las gentes transitaban en busca de belleza y nadie reparaba en la sucia pobreza. Hoy he visto un Belén en una calle oscura y he pensado en Jesús, entre el buey y la mula. En ese Belén pobre no vi ninguna estrella, ni reyes ni pastores, solo había miseria. Hoy he visto un Belén en una calle oscura y nadie lo veía entre tanta basura. Bajamos esto y así hay quienes lo pueden subir bien, como María Jesús. Después José Luis. Gracias. Buenas tardes, amigos. Es un placer estar aquí, escucharos a todos. Yo hoy quería felicitaros con un precioso villancico, un villancico asturiano, que es el Portalín de Piedra. Y bueno, pues me hubiera gustado, pero no puedo, me ha afectado mucho la garganta y no puedo. Entonces, bueno, de todas formas, tenía prioridad pues un acróstico que le he hecho a nuestro querido José Pedro Iglesias Palomar, que con todo el cariño paso a leer. Soldado de las letras. Juglar de bello trino que cantas a la vida, oírte es privilegio, tu cante embriagador se mete en los sentidos, nos nutre y emociona, entremezclando a veces el odio y el amor. Pusiste a mucha altura tu brillante letrero entre amantes del verso que aprecian tu valer, dándote por entero, dejando en el camino ríos de bellos versos que hacen estremecer. Orgullosa me siento de llamarte mi amigo y beber de tu fuente, hermoso manantial, guardador de intelecto, y expresas por doquiera literatura excelsa de canto angelical. Estamos hoy contigo para hacerte homenaje, sabiendo que mereces estos y muchos más. Intentamos decirte que te admiramos mucho y allá donde tú vayas, por siempre nos tendrás. Soldado de las letras, pusiste en la contienda puentes de terciopelo para cruzar por él, aroma de unos versos que tu mente crearon, logrando que se oyeran con deleite y placer. Oírte me ha traído hasta el centro asturiano. Mañana en esta casa se escuchará decir: aquí estuvo un poeta grande, de cuerpo entero, rico en sabiduría y con bello sentir. Vamos a escucharte. No necesita micrófono, pero hacer uso. Después Buenas tardes.
Esto se llama amar, amor. Ámame como yo te amo a ti, y arráncame las cuencas de mis ojos, que yo te seguiré por los rastrojos, desde el perfume que dejaste en mí. Vuela mi corazón sobre el vacío, pinares y silencios se desatan, caminos de tu cuerpo y me arrebatan lágrimas de cristal en vez de río. Amor, tú que eres el puente entre el mundo y nosotros, quizá los locos perdidos entre la luz y la oscuridad, centelleando humeante nuestros miembros en las noches de plenilunio, amputados de vanidad, vibrantes, extraviados en la vida por el laberinto fugitivo y alado, que acomete un feroz renacimiento, la llaga abierta, donde fluyen los ríos de tu sangre y la mía, enrojecido amor, pasión salvaje, que desborda valor como río de aguas turbulentas, sin un puente romano que lo cruce, ni siquiera una barca que lo abarque, e inevitablemente error, soledad, incertidumbre, desvaríos inertes de palabras, pero pasión del alma inenarrable. Quiero entregar las ansias de mi sangre, escupir mis vivencias al vacío, necesitar que entrego sin respuesta, generar el amor de los sentidos. Es importante amar a la importancia del amor por sí solo y sin disfraces, que el amor no es la cama ni las frases que se pronuncian en una noche alegre. Debo inventar el verso y la palabra para poder sentir que no estoy solo, porque nunca fue amante el que mal ama, ni tampoco triunfante, que cifra sus ansias en los bellos deseos de la piel, sin desvelar la luz de lo profundo, porque hay que amar mujer, no cuerpo amante. No recuerdo tu nombre, tengo tu libro, pero... Tú. Delante de María Jesús. Usted, le dice, usted. Sí, sí. No traigo nada. ¿No? Ah, pues Mamú. Vamos a oírte. Isidro, después tú. ¿No? Si quieres venirte para acá, adelantamos un poquito. Isidro, vamos a escucharte. ¿Qué buscas en España, palestino? ¿Naranjas o palmeras delitosas? La media luna, estrellas tan hermosas como en tu cielo, ¿o buscas tu destino? Tierra Santa, Jordán, que imagino soñado hogar, oculto entre las cosas de mi niñez, las manos cariñosas de mi padre, Quijote campesino. Esta tierra es tierra Galilea, donde me encuentro vivo, me recrea un mar muerto que llega a mar de vida. Palestina, en España estás ya inmersa. Soy árabe español o viceversa. Mutanabbi Quevedo en la casita. Isidro, te escuchamos. Después creo que Eugenio. Buenas tardes. Enhorabuena. Buenas tardes. Un poema que viene a cuento para estos días. Espero que os guste. Dice así: parece que fue ayer cuando a esta hora, en torno a una gran mesa nos reunimos y el 2016 recibimos, bailando hasta las luces de la aurora.
Con ilusión y fuerza soñadora, sus noches y sus días los vivimos, y entre luces y sombras descubrimos que también se ha marchado sin demora. A las puertas y llenos de esperanza, ya está aquí el 17 y con premuras por todas partes muy feliz avanza. Quiera Dios que tan buenas directrices no muden y nos llene de venturas, que en paz y amor nos haga muy felices, y con esos matices que no nos falte nunca la ilusión, ni una lágrima de felicidad, ni sientas nunca en tu corazón sin el amor de Dios la soledad. Que no nos falte no una sonrisa, ni un amigo al que puedas escuchar, ni un beso, ni tu voz ponga indecisa una duda al calor que hay en tu hogar, ni te importen, amigo, los desvelos que te impiden el sueño ante el fracaso, ni el hambre, ni el poder con sus anhelos, ni el dinero aunque andes muy escaso. Como el tiempo y las nubes en el cielo, en la vida tan solo estás de paso. Feliz año nuevo a todos. Muchas gracias. José Rey, después de Eugenio. Yo lo he bajado para que no tengáis que ¿Se me oye? Sí. Buenas noches a todos, bienvenidos y paz para todos. De Vital Aza, La Muñeca. Vital Aza, 1851-1912. Entonces un duro era un dinero para un juguete caro, para el niño de un juguete, de un rico. Bueno, él empieza diciendo una noche de invierno. Yo, con permiso del autor, digo, empiezo la tarde de un 5 de enero. Dice, la tarde de un 5 de enero, una niña pordiosera, con los pies casi descalzos y las manecitas yertas, cubriendo a modo de manto con su falda la cabeza, contempla, extasiada y triste, el interior de una tienda que por su gusto en juguetes es en Madrid la primera. ¿Qué haces aquí?, le pregunta, con voz desafiada y seca, un dependiente empujando a la niña hacia la acera. Déjeme usted, si es que estaba mirando aquella muñeca. Vaya, lárgate pronto y deja libre la puerta. Dígame usted, ¿cuesta mucho? ¿Quiere marcharte, chicuela? Será muy cara, ¿verdad? El demonio de la chica. Pues no quiere comprar ella. Lárgate a pedir limosna y déjate de simplezas. La muñeca que te gusta vale un duro, aunque fuera. Marchóse la pobre niña, ocultando su tristeza. En vano pide limosna. Ninguno escucha sus quejas. Y desfallecida y débil cruza calles y plazuelas, recordando en su amargura la tentadora muñeca. Señor, una limonita a esta pobrecita huérfana. Déjame que llevo prisa. Pero, por favor, aunque sea un céntimo. Tengo hambre. Pobre niña, me da pena. Toma. Señor, es un duro. Te lo doy para que puedas, al menos por esta noche, tener buena camisena. Déjeme que le eche la mano. Deja la tontuela. Un duro. Estoy muy contenta. Oiga, no será falso, ¿verdad? Como muchacha, tú piensas, no, perdone usted, pero vamos, la sorpresa, si voy a volverme loca de alegría, ¿quién dijera que Dios le premie en el mundo y le dé la gloria eterna? Y apretando entre sus manos convulsiva la moneda, corrió por la calle abajo, veloz, como una saeta. A la mañana siguiente,
se publicaba en la prensa el hecho de haberse hallado en el quicio de una puerta el cadáver de una niña abrazada a su muñeca. Bueno, mi Belén creo que es anónimo, pero como ha dicho antes una señora, si alguien conoce el autor, pues le agradecería que me lo dijera. Mi Belén... Pero, Eugenio, ¿vas a decir otro? Lo he dicho. Es uno solo, es que no tenemos tiempo. A ver, el próximo día, si tuviéramos más, lo dices, ¿eh? Pero es que vamos ya con el tiempo agotadísimo. José Rey. Buenas noches, amigos, buenas noches a todos, y tal como han dicho ya todos ustedes, yo también les deseo un felicísimo el 2017. Cántiga en una flor. Una cántiga amorosa se escuchaba en el albor, y una dama que pasaba al oírla se paró. Los sonidos emitidos procedían de una flor, y la dama embelesada a su lado se quedó, admirando que una rosa con sus pétalos al sol cantara con voz humana las delicias del amor. Cantaba para sí misma, desde su propio interior, y también para la dama con la más hermosa voz. De la rosa con rocío y su espléndido blancor se escuchaban los sonidos como ríos de ilusión. Mas la dama que escuchaba aquel canto de emoción no entendía que las notas emanaran de una flor. Era cántiga preciosa, cual cristal su bello son, y la dama enternecida con sus labios la besó a la flor que inmaculada la invadiera el corazón, y la flor, agradecida, ya por siempre la alojó bajo delicados pétalos cual cobijo protector y los cándidos secretos que conforman dicha flor. Muchas gracias. Nuestro cantante, ¿quieres decirnos algo? Sí, ¿quieres cantarnos algo? Pero no sería un poema, sería una zarzuela. Pero cortito, una intervención corta o... ¿Qué? Hay que cortarla. Venga, pues venga. Después, Esteban y Nieves. Y ya terminamos. Y un poema pequeñito, no puede ser que no he recitado. Natalia, lo siento muchísimo, pero es que nos hemos pasado de la hora. Mucho. Un trocito de una zarzuela asturiana, puesto que estamos en el centro asturiano, la vamos a cortar por la mitad para que no tengan paso otras personas. Mirad cual chorro de oro que cae para mi regalo. Beber quiero hasta fumarme la sangre de los manzanos de este risueño y tranquilo campo. Tierrina mía, campo asturiano, altas montañas, risueños prados. Beber quiero hasta fumarme, echa y más sidra en mi vaso. Echa y sidra en este vaso que yo quiero beber más, porque cuando estoy mal las penas se me van. El dinero que echo en sidra no me importa a mí gastar,
que bebiendo, bebiendo consigo yo olvidar. Mira, ya se va la espuma y así se va la alegría. Amor mío, te comparo con la espuma de la sidra, dura un momento, marcha enseguida. Pobres cariños del alma mía, así se marchan, así se olvidan. Beber quiero hasta jugarme, echa y más sidra en mi vaso. Echa y sidra en este vaso que yo quiero beber más, porque cuando estoy mal las penas se me van. El dinero que he hecho en sidra no me importa mi gastar, que bebiendo, bebiendo consigo yo olvidar. El beber quita el penar, el beber quita el sufrir. Quiero beber Dices, cosita corta, cosita Esteban, Nieves, Nieves, ¿dónde está Nieves? Nieves, nos vas a decir algo y ya terminamos. Vente para acá. Vente para acá y así estamos. Que sois los últimos y ya José Pedro y Antonio están pensando, no tenemos tiempo de todo lo que llevamos programado. Bueno, pues buenas tardes, noche a todos los amigos, los conocidos y los que no conocemos, los que no conozco, desearos pues unas felices fiestas y bueno, una feliz mitad de salida de año si no nos vemos. Y decirte, Soledad, de que no hemos venido todo lo que hubiéramos querido. Nos he echado de menos. Por los problemas familiares que tenemos, que sabes, y que tenemos. Y no estamos tan alejados porque los tenemos siempre con nosotros. Os voy a leer un poema que se llama Cuando ya no esté contigo. Este poema, pues bueno, empecé, pues como toda esta fiesta, pues hay cosas alegres, tristes, nostalgias y tal. Yo siempre lo que escribo se lo suelo escribir a mi mujer normalmente. Y empecé escribiéndole unos versos que, como escucharéis al final, pues se transformaron. Lo mismo que hay en tristezas, alegrías y nostalgias. Entonces empecé a escribir de esta forma. La noche me está hechizando con su aura misteriosa, con sus luces apagadas y su luna silenciosa, con sus estrellas doradas que reflejan sus fulgores sobre las fuentes calladas mientras suspiran las flores. Cuando ya me haya marchado y no pueda estar contigo, quiero que guardes 1000 versos para que sigas conmigo. Quiero que leas aquellos que con tanto amor compuse, porque en ellos va mi alma y en ellos la tuya puse. Quiero que sea la misma cuando ya no esté a tu lado, esa musa que a un poeta de inspiración ha llenado. Y cuando falte algún día y deje de suspirar, quiero que por mí suspires y que mi aroma respires sin que me dejes de amar, porque yo estaré a tu lado aunque ya me haya marchado para que puedas soñar. ¿Se me oye sin micrófono? Estoy con la voz fatal. Estoy con la voz... Estoy acatarrada como todo el mundo. Bueno, buenas tardes. Que no estoy acostumbrada al micrófono. Buenas tardes, que tengáis felices fiestas.
Hola María Jesús. Hola a todos, a todas las caras amigas. Que tengáis un feliz 2017. Bueno, sin más dilación, de Esteban Díaz Romero, el intérprete y el poeta. Como una danza discreta bailan juntos en la vida la rapsoda y el poeta. Hoy me quiero enamorar mientras hacemos camino, dice el poeta continuo a su intérprete y juglar. Serás también mi cantar y el alma que me defina, pues tu dicción es divina interpretando mi verso, que es quizá el universo por donde tu arte camina. Mis poetas del amor que cantáis a la hermosura, dando al verso la ternura de ese discreto pudor. Sois vosotros el fulgor de los sueños más sensibles, y que os harán invencibles en este mundo profano, porque lleváis de la mano a rapsodas compatibles. El intérprete y poeta se pusieron a soñar. El uno le daba versos, el otro rumor de mar. El poeta sus amores, el rapsoda su cantar, dando luz al bello campo cuando empieza a clarear. ¡Qué conjunción tan hermosa de un poeta y un juglar que nacieron los dos juntos para hacernos suspirar! Por eso yo siempre escribo que es una danza discreta la dicción de un buen rapsoda cuando interpreta al poeta. Siempre los dos van unidos en un solo caminar. Si el poeta no existiera, no existiría el juglar, ni el rapsoda, ni los campos, ni las cuerdas de una lira con su mágico sonar. ¿Qué versos se cantarían? ¿Quién pondría sobre el mar ese rumor de las olas que nos hacen suspirar? Si el poeta no existiera, ni el rapsoda, ni el juglar, dime tú, mujer hermosa, ¿cómo podremos soñar? Vamos a pasar a la segunda parte, se nos ha hecho muy tarde y yo pido por favor, que no os vayáis, que no se vaya nadie, porque aquí hemos estado escuchándonos a todos, ahora hay que escuchar a los que vienen. Así que no quiero ver a nadie que se vaya por esa puerta. Bueno, si quieres la mesa recorrer un poquito hacia allá. Rápidamente, una breve semblanza de nuestros invitados. Y no quiero ver a nadie irse, ¿eh? José Pedro Iglesias Palomar sintió desde su primera juventud el impulso de las letras, siendo entre ellas precisamente la poesía quien más espontánea y precozmente inspiró y guió sus preferencias. Siéntate. Rama literaria que debió abandonar durante largos periodos de tiempo. Es autor de varios poemarios, algunos de ellos con diversas reediciones, de algunas novelas breves y traductor de libros de carácter histórico-biográfico. La figura de José Pedro no solo es relevante en el ámbito literario poético, sino también en el universo musical, cuando, acompañado por su hijo, Iván Alejandro, se mezclan en el aire
música y palabra, creándose un deleite de sensaciones en los oyentes. Dejemos que la magia y el encanto de las notas musicales, escoltando a la melodía de la declamación, nos acompañen por caminos que solo el espíritu puede conducir. Con todos ustedes, la voz de José Pedro Iglesias Palomar y la música de Iván Alejandro Iglesias Palomar. Un fuerte aplauso para los dos. Buenas noches, señoras y señores. Gracias por su presencia y bienvenidos a este pequeño recital navideño. Por supuesto, tanto mi acompañante como yo tengan la seguridad de que haremos todo lo posible porque pasen unos momentos muy breves, porque el tiempo ya nos arroja fuera del programa, y pasen unos momentos breves pero amables y desconectados de toda la problemática que diariamente nos está acosando a todos. Para amenizar un poco el programa, yo había pensado incorporar, porque para ahorrarles a ustedes el tedio de escuchar más de 2 o 3 poesías seguidas del mismo autor, pues dentro de mi corto repertorio, pues había pensado introducir, y así lo he hecho, diversos poemas de otros autores de pasados siglos, principalmente del siglo XX y del siglo XIX, poesías muy selectas y que todos ustedes conocen. Pero en fin, visto la escasez de tiempo, recitaremos lo que podemos, comenzando primeramente por un poema que todos ustedes ya conocen, porque es con el que suelo abrir mis recitales últimamente, mis escasos recitales, y que lo he muchas veces recitado ante ustedes, todos lo saben. Entonces yo pues lo que podría sugerirles es que lo corearan mientras yo lo recito. Se trata de mi autobiografía versificada y a continuación pues recitaré lo que podamos hasta ahora miraré. Autobiografía. Nací en Madrid de madrileños padres con ancestrales cunas castellanas. Me doctoré en el miedo y en el hambre, inmerso en ese aluz que barrió España. Crecí, estudié sin frustración ni alardes. Amé, lloré, viajé a tierras lejanas, poco encontré, pues regresé a mis lares. Casé con hembra de extremeña casta, honesta, bella, humilde de linaje, y engendré 3 varones de la raza. Respeté la amistad, honré a mi madre, protegí a mi familia, amé a la patria, quemé incienso, lloré por mis penates de la diosa justicia en pie de lara. El sol fueron mis venas de la sangre de León de Castilla y de la Mancha. Desprecié la pasión de adinerarse, dormí con la conciencia descargada. Solo Castilla y Dios fueron bastante a colmar mi ambición. Sopiedra, labra, timbrando 6 luneles campeantes en el amplio dintel de mi morada.
osada, franca y firme a quien llamare, como manda la ley hospitalaria. Toqué las letras, luz en mis pesares. Sentí recelo de las hembras bravas, que más que compañeras son rivales. Adoré a la mujer cálida y mansa. Fui esclavo de la música y las artes. Soslayé las talemas y alabanzas. Odié al avaro. Defendí al cobarde. Fui generoso en mi pobreza llana. Y como el noble aquel que vio alejarse su juventud y brío en la distancia, que dijeran mandé en mis funerales. Pecó de amor, fue fiel a su palabra, escéptico ante el mundo, corto en lances y pasó entre la mugre sin rozalla. Nuestro gran poeta Agustín de Foxá, a la sazón ejerciendo su profesión de diplomático como embajador de España en las Filipinas, compuso un poema muy breve que tituló Melancolía de desaparecer. Título muy poco adecuado con el argumento y el fondo del asunto del poema, causa por la cual casi todos los recitadores que acometen el recitado de este poema pues eluden el título, porque efectivamente cada verso del poema, que es muy breve, de 3 estrofas, cada verso de este poema no destila en absoluto melancolía, ni tristeza, ni siquiera añoranza, sino un hondo y desgarrada, una honda y desgarrada desesperación que solamente una pluma tan elevada como la de Agustín de Foxá, que eran unas estrofas premonitarias de su muerte, una pluma tan sutil y tan elevada como Agustín de Foxá podrían pergeñar, y así lo hizo, con un verismo y con un dramatismo asombroso en tan pocos versos. Y dice así: y pensar que después que yo me muera aún surgirán mañanas luminosas, que bajo un cielo azul la primavera, indiferente a mi mansión postrera, se encarnará en la seda de las rosas. Y pensar que desnuda, azul lasciva, sobre mis huesos danzará la vida, y que habrá nuevos cielos de escarlata teñidos por la luz del sol poniente, y noches llenas de esa luz de plata que inundaba mi vieja serenata, cuando aún cantaba Dios bajo mi frente. Y pensar que no pueda en mi egoísmo llevarme al sol y al cielo en mi mortaja, que he de bajar yo solo hacia el abismo, y que la luna brillará lo mismo, y ya no la veré desde mi caja. Anima Mater
es mi gran himno de Castilla. Lo estrené sobre este mismo escenario hace ya varios años. Y, en fin, según dije en su estreno, en mi primera locución del poema, si después de oírle no sienten ustedes un poquito acelerarse los latidos, desprecien este poema porque no ha cumplido su misión. Sin embargo, si ven ensancharse un poquito su pecho al terminar, sepan que con ello habrán pagado generosísimamente todo el esfuerzo y toda la pasión que puse yo al escribir. El poema lleva un timbre heráldico previo que grita: tanto monta en mi blasón Castilla como León. Ánima mater. A mi noble señora, a mi brava Castilla, alma mater, altiva, sol de las Españas, estéril, seca, dura, qué próbita semilla de grandeza y de gloria germinó en tus entrañas. ¿Quién te ha ungido, señora, para tan altos vuelos que ni siquiera el lastre de tu historia ha podido debilitar tus alas para alcanzar los cielos, ni macular tu nombre de rencores y olvido? Al impulso guerrero de tus huestes venciste a la torva morisma y ensanchaste los mundos, y al esclavo aliviaste de su férula triste, y al destino asombraste con tus hechos rotundos. Matrona generosa, que rogaste la savia de tus hombres fidalgos, ilustres, recios, nobles, y rompiste cadenas pletóricas de raza, de rabia, y a la tambor seguiste pujando a sus redobles. Continentes enteros dotaste con tu lengua, la más preciada joya de tu inmortal corona, y faciste fazañas sin tachas y sin mengua al filo poderoso de tu ínclita tizona. A tus gestas, tus triunfos, ¿cómo poder citarlos si a cada paso tuyo surgieron 1000 veneros de heroísmo y de gloria, y hasta al César con Carlos osaron enfrentarse tus bravos caballeros? Cediendo bajo el peso de históricas querellas, hoy te veo mermada, sin fuego en los altares. Te arrancaron de cuajo 2 hijas, y con ella la cuna de tu idioma, tu puerta hacia los mares. Fuiste matriz y espejo de la unidad de España, y a los que sojuzgaste te quieren hoy hurtar la fiel castellanía de tu áulica montaña, que en sus blasones grita santillana del mar. ¿Quién hizo 2 Castillas de donde había una? ¿Quién consultó a tus gentes para partir la tierra? ¿Quién mintió a tu montaña tan leal como ninguna? ¿Quién a Logroño, hermano en la paz y en la guerra? Por temor a tus fueros las regiones aláteres te partieron en trozos y ahora callas sin vida, y en tu unidad abrieron 1000 sediciosos cráteres porque no reaccionaras ante la patria herida. Mas no temas, señora, que volverán a unirse quienes sin ser espurias de ti las desgajaron, y un día ambas Castillas volverán a ceñirse tal como tus patricios quisieron y forjaron. No constriñáis sus lindes, porque Castilla es ancha, y en sus pardas estepas, ya en la paz o en la lid, aún campea la sombra del Señor de la Mancha, y aún pende la colada del costado del Cid. Yo te adoro, Castilla, me siento castellano de los 4 costales, y noto discurrir por mi flujo de sangre ese algo soberano que me marca el estilo de pensar y vivir, y en
oyendo y me complazco de tu música franca, y vibra sus compases en Burgos y en Logroño, en Toledo, en Sigüenza, León y Salamanca, en Soria y en la Villa del Oso y en Madroño. Solo una cosa espero de mi tierra, señera, pues que vertí en mis hijos su fecunda semilla, un beso de acogida y un hueco cuando muera, pero no en suelo extraño, solamente en Castilla. Existen dos versiones dignas de citarse sobre un magnífico cuadro que se ubica en el Museo del Prado, que es el Cristo de Velázquez. Una versión, las dos con el mismo título, el Cristo de Velázquez, una versión pertenece a don Miguel de Unamuno, el prócer, el magnífico rector de la Universidad de Salamanca, catedrático y rector de la universidad, y la otra pues pertenece a un humilde maestro que ejerció su didáctica, su pedagogía en un pequeño pueblecito perdido entre las arrugas de un mapa de Extremadura, de Cáceres. Se llamaba José María Gabriel y Galán. El poema El Cristo de Velázquez de don Miguel de Unamuno es mucho más extenso. El de Gabriel y Galán es mucho más intenso. El de don Miguel de Unamuno es un modelo de humanismo. El de Gabriel y Galán es un modelo de humanidad y de sinceridad mística. En fin, ambos están vinculados por la misma provincia, Salamanca, uno como hijo adoptivo de Miguel de Unamuno, el otro como hijo natural nacido en ella. Y lo cierto es que sin restarle ningún mérito al pensamiento altísimo, selecto de don Miguel de Unamuno, como escritor, como pensador, como filósofo, uno primus inter pares en su tiempo, lo cierto es que si hubiera tenido que hacer una competición poética con el humilde poeta de Salamanca, José María Gabriel y Galán, a don Miguel de Unamuno estimo yo que le hubiera tocado el papel de farolillo rojo y hubiera sentido la desesperación al llegar a la meta de ver que le habían sacado 20 cuerpos. Con ustedes, el Cristo de Velázquez, de José María Gabriel y Galán. Lo amaba. Lo amaba. No fue un solo milagro del genio. Lo intuyó cuando estaba dormido, porque solo en las sombras del sueño se nos dan las sublimes visiones, se nos dan los divinos tormentos, la luz de lo grande, la miel de lo bello. Lo amaba, lo amaba, nacióle en el pecho. No se puede soñar sin amores, no se puede crear sin su fuego, no se puede sentir sin sus dardos, no se puede vibrar sin sus ecos, vivir, volar sin sus alas, vivir sin su aliento. El sublime vidente dormía del amor y del arte los sueños divinos que duermen los genios, los que ven llamaradas de gloria por hermosos resquicios del cielo. Y el amor, el imán de las almas,
le acercó la visión del Cordero, la visión del dulcísimo mártir clavado en el leño, con su frente de Dios dolorida, con sus ojos de Dios entreabiertos, con sus labios de Dios enrollados, con su boca de Dios sin aliento, muerto por los hombres, por amarlos muertos. El artista lo vio como era, lo sintió Dios y mártir a un tiempo, lo amó con entrañas cargadas de fuego. En la santa visión empapado con divinos arrobos angélicos, con magnéticos éxtasis líricos, con sabrosos delirios ascéticos, con el ascua del fuego dramático y la mente de artísticos vértigos, la memoria tornando a los hombres ingratos y ciegos, débiles o locos, ruines o perversos, invocó a la divina belleza donde beben bellezas los genios, los justos, los santos, los limpios, los buenos. Y al conjuro bajaron los ángeles y al artista inspirado asistieron. Su paleta cargaron de luces y sombras del cielo, alzaron el trípode, tendieron el lienzo y arrancándose plumas del raso de las alas, pinceles le hicieron. Y el mago del arte, el sublime elegido, entreabriendo los estáticos ojos cargados con penumbras del místico sueño, tomó los pinceles sonámbulo, trémulo. De rodillas cayeron los ángeles y en el aire solemnes cayeron todas las cadencias, todos los silencios. Y el genio del arte se posó sobre el borde del lienzo, con fiebre en la frente, con fuego en el pecho, con mirada de Dios en los ojos y en la mente arrebatos de genio. El artista empapaba de luces y de sombras de luces el lienzo. No eran tintas que copian inerte, eran vivos de dolientes tormentos, era sangre caliente de mártir, eran huellas de crimen de réprobos, eran voz de justicia clamando y suspiros clemencia pidiendo, era el drama del mundo vencida y el grito del cielo. Y el sueño del hombre quedó sobre el lienzo. Lo amaba, lo amaba. El amor es un ala del genio. Poema, pues hemos terminado nuestro breve espacio de poesía y damos paso a la lírica más refinada, la voz del querido amigo Antonio Agustín. Magnífico mini recital el que José Pedro nos ha ofrecido. Ahora vamos a escuchar a Antonio Pérez Agustín. Nace en Oviedo, en donde se inicia en la música a través del coro infantil de su colegio, realizando su debut en artístico, actuando como solista del coro en el Teatro Campo Amor. En 1981, en el Centro Asturiano de Madrid, se forma el Cuarteto Asturiano, en el que se integra como tenor primero. Cursa estudios musicales en la Escuela Superior de Canto de Madrid. Su repertorio está compuesto por todo tipo de temas líricos y de música latinoamericana. Tiene grabados un LP de canción lírica, acompañado al piano por Juan Hurtado, y otros 3 LPs con el Cuarteto Asturianía, con el que ofrece recitales en Argentina, México, Suiza, Chile,
Uruguay y Estados Unidos, actuando como tenor primero. Obtiene un gran éxito en el Teatro Campo Amor de Oviedo con un programa de lírica asturiana. Antonio Pérez Agustín, artista de la voz clara, ágil y brillante. Un aplauso. Estoy sintiendo tu perfume embriagador y tus palabras susurrar a media voz, y soy feliz al comprender que estás llamando a mi puerta el amor. Por eso mi mundo es amanecer de un nuevo sol. Intensamente estoy viviendo la emoción que ha desbordado el volcán de tu ilusión, y al escuchar tu corazón entre mis brazos lo he fundido con mi amor. Amanecer de un nuevo sol. Nosotros somos el milagro del amor que ha de vivir eternamente entre los dos, y al manantial al que entramos solamente. Aprovechando que hay micro, podemos sacar ruido. Extraños son los que suspiran, dos extraños son los que se miran, somos tú y yo en esta noche azul. Algo en tu mirar que me domina y tu sonreír que me fascina, es como un imán en esta noche azul. Dos extraños son que se unen para compartir su soledad, sin darse cuenta que su
dicha cerca está y se cumplirá. Pronto su ilusión mayor con un inesperado amor no se dejará. Desde esta noche juntos vivirán sin un reproche, no se sentirán extraños nunca más. Algo en tu mirada que me domina y tu sonreír que me fascina es como un imán en esta noche azul. Dos extraños son que se unen para compartir su soledad sin darse cuenta que su dicha cerca está y se cumplirá. Pronto su ilusión mayor con un inesperado amor no se dejará. Desde esta noche juntos vivirá sin un reproche, no se sentirá extraños nunca más. El fin muy cerca está, lo afrontaré serenamente. Ya ves, yo he sido así, te lo diré sinceramente. Viví la intensidad y no encontré jamás fronteras, y así pude seguir a mi manera. Jamás viví un amor que para mí fuera importante. Tomé solo la flor y lo mejor de cada instante. Amé y disfruté, no sé si más que otro cualquiera. Y así pude seguir a mi manera. Tal vez lloré, tal vez reí, tal vez gané o tal vez perdí. Ahora sé que fui feliz, que si lloré también amé, y todo fue, puedo decir, a mi manera.
de un amor, cuando mejor me divertía. Quizá yo desprecié aquello que no comprendía. Hoy sé que firme fui y que afronté ser como era, y así logré seguir a mi manera, porque sabrás que a la mujer conocerás por su vivir. No hay por qué hablar, ni qué decir, ni recordar, no hay que fingir. Puedo llegar hasta el final, a mi manera. Alfonsina, ¿quieren un portugués? Muy tierna. Por la blanda arena que lame el mar, su pequeña huella no vuelve más, y un sendero solo de pena y silencio llegó hasta el agua profunda. Un sendero solo de penas mudas llegó hasta la espuma. Sabe Dios qué angustia que acompañó, qué dolores viejos cayó tu voz, para recostarte arrullada en el canto de las caracolas marinas. La canción que canta en el fondo oscuro del mar, la caracola. Te vas, Alfonsina, con tu soledad, ¿qué poemas nuevos fuiste a buscar? Una voz antigua de viento y de sal que requiebra el alma y la está llamando, y te vas hacia allá como en sueños, dormida Alfonsina, vestida de cinco sirenitas te llevarán por caminos de algas y de coral, y fosforescentes caballos marinos harán una ronda a tu lado, y
los habitantes del agua van a jugar pronto a tu lado. Bájame la lámpara un poco más, déjame que duerma nodriza en paz. Y si llama a él, no le digas que estoy, dile que Alfonsina no vuelve. Y si llama a él, no le digas nunca que estoy, déjeme ir. Te vas, Alfonsina, con tu soledad. ¿Qué poemas nuevos fuiste a buscar? Una voz antigua de viento y de sal te requiebra el alma y la estalla más. Hacia allá como en sueños, dormida Alfonsina, vestida de mar. Cerramos con Granada. Venga. Granada, tierra soñada por mí, mi cantar se vuelve gitano cuando es para ti. Mi cantar hecho de fantasía, mi cantar flor de melancolía, que yo te vengo a Granada, tierra ensangrentada en tardes de toros, mujer que conserva el embrujo de los ojos moros, de sueño rebelde y gitana cubierta de flores, y beso tu boca de grana, jugosa manzana que me habla de amores. Granada, manola cantada en coplas preciosas, no tengo otra cosa que darte que un ramo de rosas de suave fragancia que le dieran marco a la Virgen morena. Granada, tu tierra está llena de lindas mujeres, de sangre y de sol.
de suave fragancia que le diera marco a la Virgen morena. Granada, tu tierra está llena de lindas mujeres, de sangre, de sol. Creo que empezasteis a las 7 de la tarde y son las 10 menos. Creo que ha merecido la pena estar aquí tanto tiempo para escuchar este final de José Pedro y de Antonio. Ha sido maravilloso. Gracias, Antonio, por esta magnífica actuación. Gracias a todos vosotros por estar aquí y hasta el mes que viene.